liiklusseaduste aegsed muudatused Tallinna liikluses on kavandatud kõigist võimalikest variantidest kõige liikleja sõbralikumaks. Liiklust aitavad sujuvamaks muuta nii juba valminud tänavad kui ka pargi ja reisi parkla Nafta tänaval. Männimudila lasteaed Nõmmel saab endale uue puitmoodul lasteaia hoone, mis mahutab ära 8 rühma. Tere, eetris on Tallinna uudised. Kesklinnas on liiklus pärast esimest šokki peaaegu normaliseerunud. Vanasadama trammitee ehitus oli ka möödunud aastal peavaluks autojuhtidele. Nüüd on aga valminud mõned tänavad, mis leevendavad liiklemist linnakeskmes. Tondi ülesõidutööd jätkuvad veel selle aasta lõpuni. Praegu saavad vaid jalakäijad üle raute minna. Kuna mul on prooviruum siin, siis ma hästi tihti käin siit kogu aeg, aga ma ise autoga ei sõida, et jalgratas ja jala, et väga hull ei ole. Aga... Eriti ei ole, sest ma kogu aeg käin jalgsi. Et võib-olla peab pikema ringi tegema, aga muidu mitte. Tallinna vanasadama trammitee ehitus jääb ka sel aastal liiklust segama. Kuid kesklinnas on läinud sõit veidi lahedamaks tänu Pronksi ja Jõe tänavate korda saamisele. Siiski jäävad mitmed ettevõtted tööde tegemise piirkonda ja kaotavad sellega käibes. Nendele teeb linn omakorda soodustusi. Hetkel fookuses on kaks varianti, kuidas me saame ettevõtted toetada. Variant number 1, 50% soodustus maksu, reklaamimaksule, et selle järgi tuleb strateegiakeskuse poole pöörduda ja siis me saame soodsamalt pakkuda linna ja rajatise, olgu nad väliterassid või midagi muud sarnast. Ja selles olususe me saame pakkuda siin linnaosades. Vanasadama trammide ehitust leevendab ka pargi ja reisiparkla Nafta tänaval, mille tegi parkimisettevõttes Naab. Parkla maksab vaid 1 euro ööpäevas. Ta on mõeldud nagu kõigile, kellel on vaja kesklinna tööle suunduda. Et siin on siis parkimine 1 euro. Sõltumata, kas sa tood auto siia 3 tunniks või terveks päevaks või isegi terveks ööpäevaks. Nii et selles mõttes see parkla on kindlasti kõigile, kes südalinna, miks mitte ka vanalinna tulevad. Trammiliiklus on kavas avada sügisel, ent kogu objekti valmimine jääb siiski järgmise aasta algusesse. Kuidas trammitee ehitust vältida, seda näitavad erinevad liiklemisskeemid ning autojuhtidele on abiks ka app nimega Waze. Vana Lõuna, Vineeri ja Tatari tänaval alanud tänavavalgustite vahetamine uute vastu annab rahalist kokkuhoidu ning vähendab energiatarbimist. Uusi valgusteid on tänavu oodata Mustamäele, Kristiinesse ja Piritale. Eelmisel sügisel sai kesklinna 14,500 valgustist uute vastu vahetatud 9000. Tänavuste tööde käigus vahetatakse sügiseks välja veel 84 vana naatriumvalgustit. See annab meile umbes 60% kokkuhoidu elektriarvetelt, mis me teame, on väga kõikuvad, aga kohati väga kallid. Need 84, mis praegust vahetamisse lähevad, et seal me hinnanguliselt 21 000 eurolt aastas saame kuskil hakkame maksma umbes 11 000 eurot. Linna kommunaalameti juhataja asetäitja Tarmo Sult kinnitab, et linn on realiseerinud LED-lampide programmi edukalt. Sellest aastast meil on nüüd siis LED-valgusteid linnaruumis rohkem kui vanal tehnoloogial põhinevaid naatriumvalgusteid. Ehk siis 74 000 valgustist siis 36 000 on LED-valgustid. Vanade valgustite uute vastu vahetamist alustati peatänavatelt. Töödega liigutakse lähiaastatel kõikidesse linnaosadesse. Siis olet kõik Tallinna peatänavad on nüüd siis LED-valgustitega lahendatud. Ja hetkel me siis liigumegi samm-sammult mööda linnaosasid. Sellel aastal käivad tööd lausa 5 linnaosas. Tahaks mõelda, et selle aasta lõpuks on ka võib-olla 3 linnaosa täielikult siis LED valgustitele üle viidud. Pirita on kindlasti, millel on juba lõppaistmas. Kristiines käivad päris aktiivselt tööd. Ka loodame Nõmmega saada ühele poole. Eelmisel nädalal vana lõunas alanud töödega liigutakse edasi tänavate kaupa. Ning sügiseks peab olema kõik korras. Praeguse seisuga ootab Tallinna linnas välja vahetamist 31 000 valgustit. Senise tempoga liikudes kulub täielikult LED valgustitele üleminekuks 4 aastat.
Riik soovib sisse viia seaduse muudatuse, mis annaks ka jõukamatele omavalitsustele võimaluse maksude kehtestamiseks. Oma inimeste lisamaksustamiseks aga linnad ja vallad võimalust ei näe. Eesti Linnade ja Valdade Liidu juhatuse esimees Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart ütles lisaks, et tulude ümberjagamine, mis on Vabariigi valitsusel plaanis, omavalitsuste elujärge ei paranda. Näituseks. Võru linn saab ümberjagamisega juurde 100 000 eurot, kuid käibemaksukulu suurenemisega võetakse ära 183 000 eurot. Seega võtab ainuüksi käibemaksukulu suurenemine Võru linna eelarvest ära 2 korda enam, kui linn saab ümberjagamise käigus. Paraku see ongi reformi tüüpmuster. Esiteks me nii-öelda jagame ümber seda raha, mis tuleb kasvu juurde kasvust nii-öelda. Ehk me ei lähe baaseelarve siis nii-öelda kallale ja kui Tallinnal eelmine aasta oli tulumaksu juurde kasv minu hinnangul vist üle 50 miljoni euro, et isegi kui sealt lähebki ülejäänd Eesti siis elus hoidmiseks 20 või mis iganes miljonit eurot, et nii nagu ma olen Tallinna linnajuhtudega rääkides aru saanud ja ka teiste osapooltega, et Tallinn saab sellistel tingimustel hakkama ja see on selle nimel, et ka teised Eesti piirkonnad saaksid hakkama. Meie jaoks probleem ei seisne selles, et Tallinn enda vahenditega toetab teisi omavalitsusi. Kui see abi jõuaks ka päriselt teistele omavalitsustele, siis võiks rääkida mingist solidaarsusest. Aga tegelikult see raha ringiga tuleb riigi eelarvesse ja siin tekib küsimus, et mida tegelikult riik püüab lahendada ja vastus on lihtne, nii nagu ka teiste maksumuudatustega, sellega lihtsalt püütakse saada rohkem vahendeid riigi eelarvesse. Mõttekoja praksise uuringu järgi sõltub seksuaalkuriteo juhtumite menetlemine palju konkreetsetest inimestest, kes sellega tegelevad. Et aga seksuaalkuritegude ohvreid paremini kaitsta, on Justiitsministeerium parasjagu välja töötamas ettepanekuid, kuidas seadusandlusega vägistamist Eestis paremini määratleda nii, et see oleks ka vastavuses Istanbuli konventsiooniga. Praksise värske uuring kinnitab, et seksuaalvägivalla juhtumite kulg kohtus sõltub täna tugevasti sellest, kui võrd on seda menetlevad politseinikud, prokurörid ja teised ametnikud teemast üldse teadlikud. Näiteks olevad täna menetlejate seas laialt levinud arusaam, et vägistamisohver hakkab tavaliselt vägistajale vastu, karjub ning proovib olukorrast lahkuda. Aga variant, et inimene võib traumaatilises olukorras hoopiski tegevusetult tarduda, jääb sageli tahaplaanile. Ka üks prokurör enda praktikast tõi, kui võrtal on olemas siis ohver, kelle puhul on sul arstlikult dokumenteeritud siis trauma, totaalne siis stressi seisund ja kohtus see tõend, nagu ta ütles ise piligraanselt, ei lenda, sellepärast, et kui sa nagu põrkudki vastu neid selliseid argiseid teadmisi seal kohtus, et noh, meil on ju kõigil stress. Stressile vahe, et traumast tingitud tardumus, reaktsioon ja sellega kaasnev stress on nagu erinev asi. Tõeline kala peitub aga seaduses. Nimelt, kui ohver keeldub seksuaalsest tegevusest, aga seksuaalakt ikkagi toimub, siis täna kehtiva seaduse järgi loetakse seda vägistamiseks vaid juhul, kui on ohvri suhtes rakendatud ka vägivalda või on kasutatud ära tema abitud seisundit või on tegu sõltuvussuhtega. Justiitsministeerium on aga nüüd koostamas ettepanekuid, kuidas seda seadust muuta. Üks variant ongi kaotada ära seaduses need lisatingimused, ehk et piisabki sellest, kui ohver on lihtsalt ei öelnud. Teisena on kaalumisel ka Põhjamaades levinud jah-mudel, mille järgi peab enne seksuaalakti saama teiselt osapoolelt kindla nõusoleku. Me soovime ära kirjeldada erinevad võimalikud lahendused, ehk siis nii selle ei kui jah-mudeli, ja siis selle käigus selgitada välja, milline oleks Eestile parim lahendus, et ka nõusolekuta või tahtevastane seksuaaltegevus ilma lisatingimusteta oleks karistatav. Lisaks on plaanis töötada välja ka kava, kuidas tõsta teadlikust menetlejate seas, kes puutuvad kokku seksuaalvägivalla juhtumitega. Rahvusvaheline lennujaamade ühendus Airports Council International kuulutas välja 2023. aasta parimad lennujaamad. Tallinna lennujaam sai taas 2-5 miljoni reisijaga lennujaamade kategoorias võitjaks. Lisaks premeeriti Tallinna lennujaamaga kolmes kõrvalkategoorias.
Kõige nauditavam lennujaam Euroopas, kõige lihtsama teekonnaga lennujaam Euroopas ja kõige puhtam lennujaam Euroopas. Detsembrikuus asetati nurgakivi Tallinna lasteaia Männi Mudila uuele innovaatilisele hoonele Nõmmel ning nüüd peeti juba Männi Mudila hoone sarikapidu. 8-rühmalise maja valmides saab Nõmme linnaosa juurde 4 täiendavat rühma. Uues majas on kohti 176 lapsele. 4 lasteaia rühma lisandumine Nõmmele leevendab kohtade puudust ja võimaldab lasteaia koha ka viimastele järjekorras olnud väikestele nõmmelastele. Kõige tähtsam võib-olla praeguses majandustsüklis on see tegelikult, et kodumaist kohaliku puit maja sektorit selline lähenemine kindlasti toetab, sellepärast, et see lasteaed on puidust ehitatud. Et siin nii-öelda betooni seinas kasutatud ei ole ja selles mõttes sarika peol ka, kui tihti peale sarikad lähevad võib-olla tellise või betoon seina peale puidust, siis siin ka seinad puidust on. Tegemist on esimese Tallinna lasteaiaga, mis ehitatakse puitkonstruktsioon ehitisena. Sel materjalil on mitmeid positiivseid omadusi, alates tõestatud positiivsest mõjust tervisele ning lõpetades arhitektuurilise paindlikkuse ja kuluefektiivsusega. Kindlasti ei jää see viimaseks puitehitiseks lasteaedade seas. Meie kõige suurem võit on ikka see, et me nüüd lõpuks saame päris saali endale, sest meie olime maja, kus kahjuks saali üldse polnudki. Tuli käia ja rentida pindasid. Nii et nüüd saavad lapsed oma ette saalis võimelda ja laulda. Aga kuidas need ruumid täidetakse õpetajatega? Kas on juba järjekord uksedaga? Lapsi tuleb 176, seda me teame. See on väga hea küsimus ja see on nii hea, et te seda küsisite. Ma teen siin kohe üleskutse, et kõik õpetajad, meil saab olema imeline lasteaed, mändide all, meil on vahva kollektiiv ja kuna me laieneme täpselt poole võrra, siis me ootame 4 uuele rühmale meeskondi, nii et tulge meile! Ja lisaks muidugi logopeedid, eripedagoogid ja psühholoogid, me ootame teid, võtke ühendust ja räägime kõike juba täpsemalt ja lähemalt. Tallinnas admiraliteedi basseinis lõppesid tali ujumise maailmameistrivõistlused. Tali ujumise MM-il osales ujujaid 40 erinevast riigist ja ühtlasi püstitati maailma rekord teate ujumises. Varasem rekord 505 ujujat pärineb aastast 2020, kui tali ujumise maailmameistrivõistlused toimusid samuti Tallinna admiraliteedi basseinis. Külma ilma ja vett kartmata oli seekord eesmärk saada kokku vähemalt 1000 taliujujat. Kõigi osalejate seas on ka väga palju neid, kes sõitsid siia eri riikidest üle terve maailma. This is cold. I swim in the sea and it's warmer. It's so beautiful, it's so clear, it's so nice and the sauna is very warm as well. We have been here before 2 years ago for swimming and we love it. It's a great city, it's very much fun and loads of us from our club and we love it. It's about 10-15 of us from our swimming club. Kogu nädala toimunud maailmameistrivõistlustel osales kokku 1500 inimest üle 40 riigi. Valida sai 10 erineva individuaaldistantsi ja 2 teatevõistluse vahel. Rekordiüritusel 25 meetri teate ujumine osales ka meie oma linnapea Mihhail Kõlvart. Vees ei ole külm. Mingi hetk on isegi palav. Eelmisel aastal juhtus üks väike õnnetus. Samalaadsel üritusel ma lubasin, et aasta pärast osalen ka ise, sellepärast siin ma olengi. Annab energiat, annab jõudu ja annab emotsioone. How was the feeling after the swim? Oh, fantastic. Brilliant. Mõnus tunne, et selline väike adrenaliin nendest võistlustest ei võtnud osa, aga maailma rekordi püstitamiselt seda on ikka vaja. Iga okas loeb, nagu öeldakse. Reede öösel peale ühtlõppenud üritusega kinnitas Tallinna linn oma auväärse koha tali ujumise maailmarekordi hoidjana. Uus rekord on 807 tali ujujat. Lähipäevad lubavad nii varakevadisi soojakraade kui ka pisut vihma. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Teisipäeval on muutliku pilvisusega selgimistega ilm, puhub lõunakaare tuul 2-4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur kõigub miinus 2 ja plus 7 kraadi vahel.
Kolmapäeval on pilves ilm, puhub edelatuul 3-4 meetrit sekundis. Sooja tuleb 0-+4 kraadi. Neljapäeval on pilves ilm ja võib sadada vihma. Tuul puhub edelast 6-8 meetrit sekundis. Soojakraadid jäävad +3 ja +5 kraadi vahele. Tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saate järele vaadata ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!